איז מ'האלט דא דף טז עמוד ב' ביי די משנה, אונז גיימער נאך דארפן משלים זיין די גאנצע ארי דורות גיימער דארפן משלים זיין, אבער נישט יעצט, יעצט גיימער אנהייבן די משנה, איז אה די שיעור היינט איז sponsored ביי הערשי מענדלזאהן, shout out, איז איז גיימער אזוי, זאגט די הייליגע משנה, מה בין תם למועד? לעצטע נעכטן האבן מיר געזען די משנה אז דא חמשה תמין חמשה מועדין. וואס זענען די חמשה תמין? אז די בהמה איז נישט א איז נישט קיין תמה, איז א בהמה איז א תם, לרעות, לבעוט, ליגח, לגוף, לשוך. יא, די זאכן איז א בהמה א תם. און אויב ס'טוט עס פינף מאל, און אויב ס'טוט עס דריי מאל ווערט עס א מועד, און נאכדעם איז דא אנדערע זאכן וואס איז א מועד, למשל א אדם איז א מועד לעולם, און א שן ורגל ברשות הניזק איז א מועד לעולם, און אפילו קרן ברשות הניזק אויך לויט רב טרפון איז א מועד. נו, וואס איז די חידוש צווישן א תם און א מועד? מה בין תם למועד? שהתם משלם נזק חצי נזק מגופו, און מועד משלם נזק שלם מן העליה. די חילוק איז אז א תם צאלט חצי נזק נאר מגופו, דאס מיינט, לאמיר זאגן א בהמה האט געשטויסן א אנדערע בהמה די ערשטע מאל, און די damage וואס ער האט imposed איז 200 דאלער, די איז דארף ער צאלן חצי נזק, חצי נזק איז הונדערט דאלער, אבער די מזיק, די בהמה וואס האט געשטויסן איז נאר ווערט איז נאר ווערט seventy five, גייט ער צאלן seventy five, ווייל דאס איז ער ווערט, ער קען נישט צאלן מער מגופו. פיין. און א מועד משלם נזק שלם מן העליה. א מועד evaluate מען בכלל נישט די בהמה וואס וואס האט מזיק געווען. די damage איז טויזנט דאלער, וועסטו צאלן טויזנט דאלער פון דיין בעסטע טויזנט דאלער וואס דו האסט, פון דיין בעסטע property וואס דו own סט. דאס איז דאס איז נזק שלם מן העליה. מאי עליה? וואס מיינט עליה? אמר רבי אלעזר, במעולה שבנכסיו, פון די בעסטע פון זיינע נכסים. פשט איז א תם צאלט מגופו. איז איך קען נאר נעמען ווען ס'איז דא דא. איז גיי איך נעמען seventy five seventy five דאלער ווייל דאס איז דא דא. אבער א מועד צאלט טויזנט דאלער מן העליה פון די בעסטע נכסים. איך evaluate עס נישט based אויף וואס די מזיק איז ווערט, איך evaluate עס based אויף דיין בעסטע קרקע וואס דו own סט, און ממילא נישט קיין חילוק וויפיל די מזיק איז ווערט. וכן הוא אומר, וויאזוי ווייס איך אז עליה דאס מיינט עליה, שטייט וישכב יחזקיהו עם אבותיו, איז געשטארבן, ויקברוהו במעלה קברי בני דוד, וואס מיינט במעלה, אמר רבי אלעזר במעלה אצל מעולים שבמשפחה, ביי די בעסטע פון די פון דוד, ומנו דוד ושלמה, אז דאס איז קבר דוד איש שלמה, וואס דאס איז ערגעץ אין סילואן, לכאורה עס איז דא חברה וואס טענה'ן זיי האבן געטראפן עפעס עס זעט אויס ווי קברי בית דוד אין סילואן, עפעס וואס איז נישט אין יענע געגנט איז נישט קבר דוד ושלמה. ויקברוהו בקברותיו אשר כרה לו בעיר דוד, מען האט אים באערדיגט דארט אין עיר דוד, וישכבוהו במשכב, און מען האט אים באגראבן במשכב אין די קבר אשר מילא בשמים וזנים, וואס איז פול געווען מיט בשמים און זנים, איז דאס איז דארט האט מען אים באערדיגט, עס זאל שמעקן גוט. מאי בשמים וזנים? רבי אלעזר אומר זיני זיני. זיני זיני איז אנדערע מינע species פון בשמים, זנים. זן מיינט א א קערעלעך, ס'מיינט אנדערע מינע, כל מיני מיני בשמים. פיין. מאי בשמים וזנים? רבי אלעזר אומר זיני זיני, רבי שמואל בר נחמני אומר בשמים שכל המריח בהם בא לידי זימה, אז ס'שמעקט אזוי גוט אז ס'האט אזא עפעקט אויף א מענטש אז אויב איינער שמירט זיך אן מיט דעם איז בא לידי זימה. איז דאס די זנים, זנים איז מלשון זנות. פיין. ככרי שיחה ללקדני ופחים טמנו לרגלי. איך וועל דיר זאגן די אמת, איך האב נישט קיין אהנונג פארוואס מען ברענגט דא די פסוק יעצט, אפשר קען עס חזקי זאגן, פארוואס ברענגט ער יעצט די גאנצע אגדתא דא? אה, די ערשטע גמרא ביסטו גערעכט, ברענגט ער וועגן זנות, זייער גוט. ככרי שיחה ללקדני ופחים טמנו לרגלי, רבי אלעזר אומר, לאמיר פשוט טייטשן די ווערטער, ככרי שיחה ללקדני, שיחה מיינט א גריב, ירמי' זאגט, ירמי' האט מיטגעמאכט געפערליך, בכלל, as a rule, מען גייט לערנען אם ירצה השם, נאך מען ענדיגט לערנען שמואל העט מען לערנען מלכים, און נאכדעם העט מען לערנען יהושע שופטים, אבער נאכדעם גייען מיר, איך האף, ירמי' האב איך מורא'דיג מורא'דיג שטארק ליב, ירמי', גייען מיר לערנען די ערשטע פון נביאים אחרונים וועל איך לערנען ירמי', על כל פנים. ירמי' איז האט מיטגעמאכט געפערליך פון די חברה דארט, און זיי האבן אים, סוף סוף פון די מעשה איז געווען מער, ס'איז געווען מער פון איין assassination attempt אויף אים, איינער פון זיי איז מ'האט אים אריינגעווארפן, סוף פון די מעשה האט מען אים אריינגעווארפן אין א גריב אין אזא quicksand, און בקיצור עפעס א שווארצער האט אים געראטעוועט, עבד כושי המלך האט אים געראטעוועט. על כל פנים, כרה שוחה ללכדני, ער רעדט זיך אפ דארט צו די אייבערשטער אז אז ער קען גארנישט אויפטון, אז די חברה דארט זיינע שונאים האבן געגראבן א גריב אים צו trap ן, כי כרה שוחה ללכדני ופחים, און ס'איז זיכער booby traps, טמנו לרגלי האבן זיי באהאלטן ביי מיינע פיס. דא ברוך. איז אזוי זאגט ירמי', רבי אלעזר אומר, וואס מיינט דאס כי כרה שוחה ללכדני, שחשדוהו בזונה. אז מ'האט ארויסגעלאזט א קול אז ער ער זעהט זיך געדרייט מיט א זונה. רבי שמעון בן חנניה אומר שחשדוהו באשת איש. אזוי אשת איש. בשלמא למאן דחשיד שחשדוהו בזונה, היינו דכתיב כי שוחה עמוקה זונה. וואס איז דא א פסוק אז א שוחה א גריב וואס א מענטש פאלט אריין אין דעם איז meaning ס'זעהט אויס innocent, ס'זעהט אויס ווי ס'איז דאס, אבער למעשה ס'איז א ס'איז א pit ווי קיינער וויל נישט אריינפאלן, און דאס כי שוחה עמוקה זונה וואס איז א טיפע גריב, איז און וועגן דעם איז דער שוחה איז שוחה, וועגן דעם מיינט עס יא שוחה כרו לרגלי, כי כרו שוחה ללכדני, דאס איז איז דאס מיינט אזוי ווייל די שוחה שוחה, אבער למאן דאמר אשת איש. רבי שלמה ווי האב איך דא פארלערנט וואס מ'זאגט נישט זיין איידער כסף שכם געזוינו אלא מה דאך שדים אשש מאי שיחו זאגט די גמרא אודי אשש מי נפקא מכלל זונה אשש איז א שוואכע זונה איז דאך אויך א זונה דו קענסט ווייטער דרש'נען די שיחו פון אפילו אויף אשש איש פיין זאגט מיר רבי שלמה מה דאך שדים אשש איש היינו דכתיב וואס ענדיגט דארט צו ואתה השם ידעת את כל עצתם די די אייבערשטער ווייסט וואס זיי ווילן וואס זיי ווילן דא טון מיט מיך אולי למוות, יד השם ידעתו את כל עצתם אולי למוות, איז אלץ וואס זיי זאגן, אלץ וואס זיי טוען, אלע זייערע עצות ווייל זיי ווילן מיך הרג'נען, נו, איז בשלמא אשת איש, איז איז דא מיתה, אבער למאן דאמר חשדוהו בזונה, מאי למוות? וואס איז די מוות? לכאורה ביי א זונה איז נישטא קיין מוות, א געפערליכע עבירה, אבער וואס איז די, ווי קומט עס מיט מוות? זאגט גמרא שחשדוהו לבאר טיט, מען רעדט דארט פון דעם וואס זיי האבן אים אריינגעווארפן דארט אין די muddy, אין די muddy באר וואס איז בעצם האט אריינגעזינקן דארט ביז ער איז כמעט געשטארבן, ס'האט טאקע נישט צוטון מיט די גאנצע שמועס פון זונה איז נישט אשת איש, סתם אז כרו שוחה לרגלי זיי האבן געגראבן א גריב כרו שוחה ללכדני זיי האבן געגראבן א גריב מיך צו trap ן און זיי האבן מיך אריינגעווארפן דארט, דאס מיינט אז דאס אזוי האבן זיי מיך געוואלט הרג'נען. דרש רבא, מאי דכתיב יהיו מכשולים לפניך, אז ירמי' האט זיך אפגערעדט און ירמי' האט געזאגט פאר די אייבערשטער אז די חברה דא אז זאלסטו זיי אז זאלסט זיי זאלסט זיי מעניש זיין, איז יהיו מכשולים לפניך, זאלן זיין זאלן זאלן נכשל זיין פאר דיך, אז זאלן נישט האבן קיין קיום, בעת אפך עשה בהם, און ווען דו האסט א חרון אף, איז זאלסטו זיי punish ן. נו, אמר ירמי' לפני הקדוש ברוך הוא, רבונו של עולם, אפילו בשעה שעושין צדקה, וואס ווען איינער טוט צדקה הייסט ער אז ער איז לפני השם, לפניך, ווייל דאס ברענגט א מענטש קרבת אלוקים, אזוי ווי איינער פארשטייט ווען איינער דאווענט און ער איז דערהויבן און ער לערנט איז דעמאלטס שטייט ער לפני השם, ווען איינער טוט חסד מיט א צווייטע איד איז לפניך זו צדקה, תוס' ברענגט די פסוק שנאמר והלך לפניך צדקך, איז אז לפניך זו צדקה, איז וועגן דעם זאגט ער אזוי, אז ווען אפילו ווען זיי זענען לפניך, יא יהיו מכשולים לפניך, אפילו ווען זיי זענען לפניך, איז הכשילם בבני אדם שאינם מהוגנים, איז אפילו ווען אזא די רשעים, ירמי' איז אזוי upset אויף די רשעים, איז אז די רשעים, אפילו די זכות פון צדקה זאלן זיי נישט האבן, און ממילא ווען איינער קומט זיי בעטן צדקה מאך זיכער איז עפעס א שלעכטע מענטש, עפעס א געמיינע case וואס זאל צוקומען צו אים, און אפילו די זכות פון צדקה זאל ער נישט האבן, כדי שלא יקבלו עליהם שכר. פיין. בכבוד גייען מיר צוריק צו חזקיהו. כבוד עשו לו במותו, יעצט מ'האט געברענגט צדקיהו פריער, חזקיהו מיין איך צו זאגן, מ'האט געברענגט חזקיהו פריער ווייל מ'האט געוואלט זאגן וואס מיינט עליה, משלם מן העליה, איז עליה ביים במעלה קברות, במעלה קברות, וואס שטייט אין די פסוק במעלה קברי בני דוד, איז ווייסט מען וואס מיינט מן העליה מיינט די בעסטע. נו, מ'רעדט שוין ווען חזקיהו איז געשטארבן, וואס שטייט דארט ווייטער אין די פסוק, כבוד כבוד עשו לו במותו, מ'האט אים געגעבן כבוד ווען ער איז געשטארבן. וואס וואס איז א כבוד וואס מ'קען טון פאר א טויטע מענטש? מלמד שהושיבו ישיבה על קברו, מ'האט געמאכט א ישיבה אויף זיין קבר, איז ממילא איז געווען א גרויסע א גרויסע זכות פאר אים, דאס איז א כבוד וואס מ'האט געמאכט. נו. פליגי בה ר' נתן ורבנן, חד אמר שלושה, חד אמר שבעה וחד אמר שלושים. דאס זענען די דריי תקופות, דריי תקופות אין אבילות, איז די ערשטע דריי טעג, דאס איז דעמאלטס איז לבכי, שבעה איז לאבל, און שלושים. איז די למספד whatever שלושים איז די נעקסטע תקופה פון אבילות. איז דאס די שאלה ווי לאנג ס'האט אנגעהאלטן דארט די ישיבה. תנו רבנן וכבוד איז לבמות זה חזקיהו מלך יהודה שיצאו לפניו שלושים ושישה אלף חליצי כסף, 36 טויזנט מענטשן וואס האבן געריסן קריעה, לוי, לוי איז 36, איז דאס די לוי איז די 36 טויזנט מענטשן זענען ארויסגעגאנגען מיט צעריסענע קליידער, און דעמאלטס איז געווען פאר א גדול בישראל צערייסט מען ביז די ביז די ביז די shoulders ווערן נתגלה. דאס שטייט אין די גמרא מועד קטן. איז okay. איז יא, דאס איז די כבוד, דברי רבי יהודה. אמר ליה רבי נחמן, והלא לפני אחאב עשו כן. נו, דאס דאס דארף מען טון פאר יעדע קעניג, וואס האט דאס מיט וואס האט דאס מיט זיין צדקות? יעדע קעניג וואס מ'דארף געבן א גרויסע צדקות, האט מען דאס געטון, און וועגן דעם איז איז וואס האט דאס special מיט חזקיהו? זאגט איז אלא מאי נישט דאס די כבוד וואס מ'האט געטון, אלא שהניחו ספר תורה על מיטתו, מ'האט געלייגט א ספר תורה אויף זיין מיטה, ואמרו קיים זה מה שכתוב בזה. מ'האט געזאגט אז ער האט געטון אז דער חזקיהו האט מקיים געווען דאס וואס שטייט אין דער תורה. והאידנא נמי, פרעגט די גמרא והאידנא נמי עבדינן הכי, איז נישט קיין גרויסע יחוס ביי חזקיהו המלך, היינט ווען גרויסע ראש ישיבה שטארבט טוט מען אויכעט אזוי? גמרא ניין, אפוקי מפקינן הניחא לא מנחינן, ווען מען נעמט ארויס א ספר תורה מען איז אים מלווה מיט א ספר תורה צו זאגן אז קיים זה מה שכתוב בזה, אבער מען לייגט נישט ארויף אויף די מיטה, דאס איז שוין נאך א step. ואיבעית אימא ניין הניחא נמי מנחינן היינט קען מען עס אויך לייגן אויף די מיטה, נאר קיים לא אמרינן, מען זאגט נישט די ווערטער קיים זה לא קיים זה מה שכתוב בזה, ווייל דאס איז זייער א גרויסע statement און דאס האט מען נאר געמאכט אויף חזקיהו. רבה בר חנא, אמר רבה בר חנא, הוה אזלינן בהדיה דרבי יוחנן למישאל שמעתא, זענען מיר מיטגעגאנגען מיט רבי יוחנן צו פרעגן און לערנען קשיות. כי הוה עייל לבית הכסא, ווען ער פלעגט גיין אין בית הכסא, איז די סדר געווען, והוה בעינא מילתא, והוה בעינא מיניה מילתא, מען האט געפרעגט עפעס א שאלה, לא פשט לן פלעגט ער אונז נישט ענטפערן, עד דמשי ידיה, ביז נאך ער האט געוואשט די הענט, איז זיכער אין בית כסא האט ער אונז נישט געענטפערט, אפילו נאך ער איז ארויסגעקומען האט ער ערשט געוואשט די הענט, און מנח תפילין, און מברך אויף די תפילין, מיינען ער האט געלייגט די תפילין, נאכדעם האט ער געמאכט א קשר, האט ער געמאכט די ברכה, און נאכדעם האט ער אונז געענטפערט. והדר אמר לן, יא דאס איז די הלכה, די הלכה איז אז איינער גייט בית כסא און ער טראגט תפילין, איז דארף ער מאכן נאך א ברכה ווען ער גייט גדולים על כל פנים. קטנים איז אביסל א שאלה, אבער גדולים דארף מאכן נאך א ברכה. איז איז יא פשוט, יא מ'דארף אויסטוהן, און מ'דארף מאכן נאך א ברכה, קטנים איז אויסטוהן איז נאך א שאלה, מחלוקת רמב ם און ראבד, אבער וואס? איז זאך איך וועל זאגן זייער פשוט, ווען מ'גייט אריין אין בית כסא, ווען מ'גייט אריין אין בית כסא דארף מען אויסטוהן תפילין, נישט קיין חילוק וואס, אפילו דו גייסט, מ'טאר נישט אריין walk ן אין א בית כסא מיט תפילין, ווייל מ'האט מורא, ס'איז א גזירה, איך האב מורא אז איינער וועט אריינגיין, וועט ער גיין אין בית כסא, וועט ער גיין, וועט ער גיין גדולים. ווען דעם איינער גייט אין אזא בית כסא, דאס הייסט א בית כסא קבוע, איז דארף ער גיין דאס. איז די שאלה נאר איז, ווען ס'איז דא urinals און ס'איז נישט דא קיין, עס איז דא urinals איז דעמאלטס קען זיין, קיצור דאס איז א אנדערע שאלה, דאס וועט מען אנקומען אין ברכות וועט מען דורכטון די שאלה. אבער ברכות איז סוכה אויך לכאורה יא. איז כ'מיין אז סוכה. וואס? אדער איינער גייט אינדרויסן, יא, פיין ס'איז נישט ארץ ישראל, בארואיג. איז על כל פנים, איז רבי יוחנן ווען ער פלעגט אריינגיין אין בית כסא, איז דאס איז זיכער פאר גדולים, יענע צייטן האט נישט קיינער נישט געגאנגען. איז איז על כל פנים, איז ערשט פלעגט ער טון, די גמרא זאגט פשוט, ער וויל דאך זאגן די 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 סדר ווי רבי יוחנן ווען ער פלעגט פרעגן א שאלה, איז רבי יוחנן פלעגט נישט גאנגען ד' אמות אן תפילין, איז דאס איז געווען זיין סדר, ער פלעגט נישט רעדן פארדעם, לערנען על כל פנים, אנטון די תפילין, נאכדעם האט ער נאכדעם האט ער אונז געענטפערט, איז אמאל מען האט געפרעגט די שאלה, וועגן מען האט געטון די שאלה דא וועגן די מיטה מיט די ספר תורה, האט ער געזאגט אזוי, הא דאמר לן, אפילו קיים אמרינן, אפילו אין בבל מען קען לייגן א ספר תורה, מען קען אפילו זאגן קיים זה מה שכתוב בזה, אבער לימד לא אמרינן. ביי חזקיהו האט מען געזאגט נישט קיים זה מה שכתוב בזה, לימד זה מה שכתוב בזה, אז ער האט אויסגעלערנט פאר כלל ישראל וואס ס'שטייט אין די תורה. אז דאס איז אסאך א גרעסערע מעלה ווי סתם מקיים זיין. ער האט אויסגעלערנט, חזקיהו, איז די גמרא זאגט מדן ועד באר שבע, אין די צייטן פון חזקיהו המלך האט יעדע איד געקענט כל התורה כולה. וואס? וואס האבן נישט געקענט טומאה וטהרה, דאס איז געווען בימי חזקיהו, דאס האט מען געזאגט אויף זיין מיטה, אז לימד זה מה שכתוב בזה, און דאס איז א מעלה וואס מען קען נאר זאגן אויף אים. נו, פיין. זאגט די גמרא, איי, ווער זאגט לערנען איז א גרעסערע מעלה ווי מקיים זיין די מצוות? והאמר מר גדול גדול תלמוד תורה שהתלמוד מביא לידי מעשה. אז תלמוד תורה איז גרעסער, פארוואס תלמוד תורה גרעסער ווי לערנען? ווייל די תלמוד תורה ברענגט לידי מעשה, נו איז ווער גרעסער? איז די מעשה גרעסער, ווייל די גאנ די מעלה פון תורה איז אז די תורה לערנט דיך אויס וואס צו טון, איז אויב די תורה די מעלה פון תורה איז אז עס לערנט דיך אויס וואס צו טון איז די טון גרעסער, איז אויב אזוי איז לימוד איז א שוואכערע מעלה, די תלמוד איז א איז די קיום איז א גרעסערע מעלה, זאגט די גמרא ניין, הא למיגמר הא לאגמירי, לערנען פאר זיך איז טאקע מקיים זיין גרעסער, אבער אויסלערנען פאר אנדערע, דאס איז דעמאלטס אויסלערנען גרעסער, און דאס איז א מעלה וואס מען האט געזאגט אויף חזקיהו אז ער האט מלמד געווען פאר אנדערע, און דאס זאגט מען נישט אויף קיינער אנדערש. אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי, דאס איז די פסוקים וואס מען האט געברענגט אויף שם ורגל, איז גיימיר יעצט ענדיגן מיט די פסוקים, מען ענדיגט די פרק, מען ענדיגט מיט עפעס א שיינע שטיקל תורה, אמר רבי יוחנן משום רבי יוחאי מאי דכתיב אשריכם זורעי על כל מים, די וואס פלאנצן איין וואו ס'איז דא א שפע פון וואסער, משלחי רגל השור וחמור, איז דארט וואו מען קען שיקן, די די דארט וואו מען שיקט די שור וחמור, די פסוק האט מען געברענגט צו זען אז רגל איז ושילח מיינט רגל, אזוי האט מען געברענגט אנהייב פרק די פסוק, איז מען ענדיגן די פרק אויך מיט דעם, כל עוסק בתורה וגמילות חסדים זוכה לנחלת שני שבטים, איינער וואס איז זורע על כל מים, די גמרא גייט באלד זען ווי מען זעט עס, שנאמר אזוי, אשריכם זורעי ואין זריעה אלא צדקה שנאמר זרעו לכם לצדקה, אה, וקצרו לפי חסד, זריעה מיט קצירה די גאנצע ענין איז דאס, דאס איז נמשל געווארן צו גמילות חסד, איז זורעי איז חסד, ואין מים אלא תורה שנאמר כל צמא לכו למים, יעדער איז דארשטיג זאל גיין לויפן צו טרינקן וואסער. איז ממילא זורע כל מים מיינט איינער וואס פלאנצט איין צדקה אין א פלאץ ווי עס איז דא וואסער וואס דאס איז תורה, איז איינער וואס האט סיי תלמוד תורה און סיי צדקה צונאזאם זוכה לנחלת שני שבטים, פארוואס? ווייל ס'שטייט משלחי רגל השור וחמור, שור איז יוסף, בכור שורו הדר לו, און חמור איז יששכר וואס וואס שטייט חמור יששכר חמור גרם, יששכר חמור גרם, און שני שבטים זוכה לקהילה כיוסף, איז זוכה פאר א קהילה וואס דאס איז רייכקייט זעט זיך אויס, כי יוסף דכתיב בן פורת יוסף בנות סעדה על עשיר, יא, איז דאס איז יוסף, דאס איז עשירות, וזוכה לאחר יששכר דכתיב יששכר חמור גרם, וואס זאגט ער אויף יוסף דארט חזקי? וואס איז דער קהילה? יא, נו וואס איז דאס? איז דאס איז וואס איז דאס? וואס איז דאס א שפע? הא? מתברך בעושר זייער גוט. איז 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 בעצם עשירות, עשירות סיי פון יוסף סיי יששכר, זיי ביידע האבן עשירות. איז איז ביי יוסף שטייט בנות סעדה על עשיר, דאס איז יא, דאס איז טאקע משמע אז ס'איז טאקע מער משמע אזוי ווי חתונה האבן מיט א יא, ווייל בנות סעדה על עשיר איז אין א קהילה מיינט טאקע א חופה, עס קען זיין דאס מיינט דאס, ונחלת יששכר דכתיב יששכר חמור גרם און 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 די תרגום טייטשט דארט חמור גרם אז ער האט אסאך נכסים, אזוי זאגט רשי דא אתיא בנכסין אז ער האט אסאך נכסים. עס וועט אים ברענגען א גרויסע שפע, עס וועט אים ברענגען גוטס, עס וועט אים ברענגען א גוטע שידוך אויך, אפשר פאר די קינדער, whatever, פיין. איז די אמרה, אויביו נופלין לפניו כיוסף, אז זיינע שונאים וועלן פאלן אזוי ווי ביי יוסף וואס שטייט בהם עמים ינגח יחדיו אפסי ארץ, יא, וואס שטייט בכור שורו הדר לו, יא דאס איז א שור, אז בכור שורו הדר לו, און און ווי הייסט עס, און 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 די המשך פון די פסוק פון שור איז בהם עמים ינגח יחדיו, אז ער וועט שטויסן זיינע שונאים, און ממילא איינער וואס גיבט צדקה מיט דעם וואס ער לערנט צונאזאם, איז דאס וועט אים ברענגען סיי שפע ווי יוסף, סיי א גוטע שידוך ווי יוסף, און אז ער וועט קענען, יא, יוסף האט דאך געווען, יוסף ווי א משביר, יוסף האט געהאט א ים מיט געלט, איז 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 און סיי ער וועט האבן, וואס? נישט מיט פוטיפר, מיט אסנת. וואס איז דאס? האלא, איז איז די אבער יא אבער דאס איז דאס זאגט דאס איז די צווייטע זאך ווארט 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 איז איין רגע איז דאס איז די אדער ער טאר מיין נצחון אויף די שונאים. וזוכה בין וזוכה לבינה כי יששכר דכתיב ובני יששכר ידעו בינה לעתים לדעת מה יעשה ישראל, יששכר זענען געווען די גרעסטע חכמים אין כלל ישראל, איז וועט ער זוכה זיין צו חכמה. איז על כל פנים איינער וואס געבט צדקה צוזאמען מיט דעם וואס על כל מים וואס איז אויף א base פון פון תורה, איז דאס מען זוכה צו מורא'דיגע מורא'דיגע מעלות, הדרן עלך ארבעה אבות. זאגט די הייליגע משנה. מען האט געלערנט אין די פריערדיגע צוויי משניות צוריק האט מען געזען אז, ווי האט מען עס געזען? ניין איך האב געמישט צופיל, מען האט געזען נעכטן, מען האט געזען נעכטן אין די משנה איז געשטאנען אזוי, השן מעדת לאכול את הראוי לה, הרגל מעדת לשבור בדרך הליכה. אז רגל איז א מועד, וואס מיינט איז א מועד? איז א מועד מיינט אז ער איז ער צאלט פון day one אויב ער צוברעכט עפעס מיט די פיס ווען ער גייט. כיצד הרגל מעדת לשבור בדרך הליכה? וואס מיינט דאס אז א בהמה איז א איז א מועד ווען ער צוברעכט עפעס בדרך הליכה? איז אזוי, א בהמה מעדת להלך כדרכה ולשבור. אז א בהמה איז א מועד ווען ער גייט און ער צוברעכט עפעס. ער האט basically איבערגעזאגט די זעלבע זאך און געטוישט די ווארט רגל פאר בהמה. און דאס מיינט עס, א בהמה וואס צוברעכט עפעס ווען ס'גייט, היתה מבעטת, אבער אויב ס'האט געשטויסן, או שהיו צרורות מנתצין מתחת לרגליה, אדער קליינע pebbles זענען ארויסגעפאלן פון איר פון אונטער די פיס, ושברו את הכלים, איז דאמאלס משלם נאר חצי נזק. פארוואס? מבעטת אלס קרן, און צרורות אלס צרורות. דאס גיימיר זען שפעטער, צרורות איז אנדערש ווי יעדע אנדערע היזק, דאס גיימיר זען באלד. אבער נארמאל ווען א בהמה גייט, און as it goes, און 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 ס'גייט אריין אין א רשות הניזק, יא רשות הרבים איז רגל פטור, ס'גייט אריין אין יענעמ'ס פעלד, און אין יענעמ'ס פעלד צוברעכט עס, ס'טרעט אויף פירות, ירקות, ס'טרעט אויף כלים, ס'צוברעכט, whatever it is. דאס איז רגל און דאס איז חייב צו צאלן 100%. אבער אויב ס'איז ארויסגעפלויגן עפעס און יענץ האט צובראכן עפעס, דאס צאלט מען נאר 50%. דרסה על הכלי ושברתו, ס'איז ארויפגעטרויטן אויף א כלי און ס'האט עס צובראכן, ונפל על הכלי ושברו, וואס איז געשען? ס'האט ארויפגעטרויטן אויף א כלי, okay, אויף א אויף א אויף א גלאזערנע כלי, און די כלי איז ס'האט אזוי ס'האט exploded, געגאנגען איין שטיקל איז ארויפגעפאלן אויף א צווייטע זאך, so לאמיר זאגן די ערשטע איז געווען heavier ווי גלאז, די ערשטע איז געווען א חרס, ס'האט ארויפגעטרויטן אויף א חרס, און די חרס איז געגאנגען איין שטיקל דערפון ארויפגעפאלן אויף א גלאז, עס האט צובראכן די גלאז, איז אויף די ערשטע צאלט ער נזק שלם, ווייל די ערשטע איז דרך הליכה, די צווייטע איז צרורות, ווייל די צווייטע האט ער נישט געטרויטן אויף, די צווייטע איז געווען א projectile, דאס איז בעצם די גוטע ווארט פאר צרורות, projectile, perfect. יא, צרורות איז א projectile. אז, אז, וואס איך האב געהאט א גוטע ווארט, וואס האסטו געדארפט דאס? איז אבער, איז, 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 איז ער האט ארויפגעטרויטן אויף דאס, און ס'האט, און ס'איז אריינגעגאנגען אויף א צווייטע זאך, איז די ערשטע איז רגל, די ערשטע איז נזק שלם, די צווייטע איז צרורות איז חצי נזק. דאס מיינט, דרס על הכלי, ס'האט געטרויטן אויף די כלי ושברתו ס'האט צובראכן, ונפל און יעצט די shrapnel, זייער גוט, איז געגאנגען על הכלי אויף א צווייטע כלי ושברו, איז על הראשון משלם נזק שלם, על האחרון משלם חצי נזק. Beautiful. התרנגולים מועדין להלך כדרכן, chickens גייען אזוי ווי זיי גייען, ולשבר, אויב ס'איז אריינגעגאנגען אין יענעמ'ס חצר, און ס'האט צובראכן זאכן אין יענעמ'ס חצר, דרך הליכה, וואס איז א חילוק וואס? אין הכי נמי, איך וויל דיך אויסרעדן די זאך, וועגן דעם האט מען געפרעגט כיצד הרגל, כיצד, ווי אזוי, גיי איך דיך געבן נאך א דוגמא, א chicken, א chicken ווען ער צוברעכט אויך ווייל דארט איז אויך דא צרורות, זיי זעהן צרורות ביי א chicken אין א מינוט, א צרורות מועדין להלך כדרכן ולשבר, אבער היה דליל קשור ברגליו, ער געהאט עפעס א שטריק whatever צוגעבינדן צו זיין פיס, או שהיו מהדות ומשבר את הכלים, איז דעמאלטס איז משלם חצי נזק. אויב ער געהאט א שטריק צוגעבינדן צו די פיס, און די שטריק האט מזיק געווען עפעס, ס'איז געווען א heavy שטריק, אדער לאמיר זאגן די שטריק האט זיך פארהאנקערט אין עפעס און מזיק געווען, איז דעמאלטס איז ער חייב חצי נזק, ווייל די נזק איז געשעהן דורך די צרורות, נישט דורך די בהמה אליין, נישט דורך די chicken אליין, דורך דעם אויב ס'איז גע jump ט, לאמיר זאגן ס'איז גע jump ט, און ס'האט געבלאזן מיט די מיט די פליגלעך האט עס עפעס געבלאזן, מ'וועט זען באריכות מער אין די גמרא שפעטער, איז די זאכן וואס ער האט נישט געטון physically מיט די גוף, דאס איז צרורות, דאס צאלט מען נאר נזק שלם, זאגט די הייליגע גמרא אמר ליה רבינא לרבא, היינו רגל היינו בהמה, האסט מיך אנגעהויבן האסט מיך געפרעגט אזוי, כיצד הרגל מועדת לשבור כלים בדרך הליכה, אז א בהמה איז מועדת לשבור כלים בדרך הליכה, נו, האסט דאך געזאגט די זעלבע זאך, האסט מיך איבערגעזאגט מיין שאלה, איך האב דיך געפרעגט כיצד הרגל, האסטו מיך געענטפערט א בהמה, נו וואס האסטו מיך געענטפערט? אמר ליה תנא אבות ותנא תולדות. אה, אז די אבות איז א רגל, ווייל דאס שטייט אין די תורה, און די תולדות איז אז any בהמה, נישט נאר מיט די פיס, נאר מיט די גאנצע בהמה, אויב ער איז מזיק. זאגט ער ס'ארבעט נישט. אלא מעתה סיפא דקתני, די נעקסטע משנה גייט שטיין השן מועדת, איז און א בהמה מועדת. ווייטער, די משנה גייט פרעגן כיצד השן מועדת לאכול את הראוי לה? הבהמה מעידת לאכול את הראוי לה, נו וואס וועסטו מיך דארט ענטפערן? מאי אבות ומאי תולדות איכא? ביידע רעדט מען דארט פון די שן. אין הכי נמי, אבער דארט קענסטו זאגן אז די בהמה איז, עסט אריינפילן די blanks, עס איז נישט נאר מיט די פיס, ס'איז מיט די רוקן. דארט איז נאר מיט די ציינער. גערעכט, אבער דארט קענסטו זאגן אז אז בשעת ער גייט האט ער מזיק געווען מיט זיין רוקן. ס'איז יא, די בהמה איז די תולדות. די רגל, כיצד דא רגל? די רגל פון די בהמה, און וואס איז די תולדה? די תולדה איז די רוקן פון די בהמה. ער זאגט בהמה, וועגן דעם טוישט ער די ווארט בהמה. די בהמה ווען ער איז מזיק דרך הליכה, איז ער מזיק אפילו מיט די רוקן דרך הליכה וואס איז רגל. זאגט ער אבער ביי שן וועט עס נישט ארבעטן. מאי אבות מאי תולדות איכא? אקמד ליה בבדיחות האט ער געזאגט אים חוץ. אנא שנא חדא, ואת שנא חדא, איך דארף פארענטפערן יעדע משנה? מיין משנה איז גוט פארענטפערט, יא? איז יעצט נו, דו האסט א פראבלעם מיט אנדערע משנה, פארענטפער דו דיין משנה, וואס ווילסטו פון מיר? נו, די גמרא טאקע טעמא מאי. אמר רב אשי, תנא, וואס איז טאקע פשט? למעשה אונז האמיר נישט, אונז האמיר נישט די תירוץ וואס ער האט דארט געזאגט, אדער ער האט נישט געהאט קיין תירוץ, איז האט ער געזאגט אזוי, זאגט רב אשי, תנא שן דחי וקתני שן דבהמה. פארוואס? אז די שן איז אזוי, כיצד די שן מעידות איז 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 שן פון פון א בהמה, ניין, ווייל פון א חיה, ווייל די נעקסטע זאך אין די משנה איז א בהמה, יא, וואס איז די לשון המשנה? קענסט מישן צוויי pages, שטייט אזוי, כיצד די שן מעידות לאכול את הראוי לה, הבהמה מעידות לאכול את הפירות וירקות. איז אזוי, זאגט ער, שן איז שן פון א חיה, אויב איינער own ט א הערש און זיין הערש האט געגעסן יענעמ'ס פירות, און בהמה מיינט א בהמה. פארוואס? ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט געמיינט ושילח את בעירו כתיב בהמה אין בעירו מיינט א בהמה, איז בהמה אין חיה לא, קא משמע לן דחיה בכלל בהמה, וועגן דעם שטייט סיי כיצד השן פון א חיה, און נאכדעם שטייט אויך א בהמה. אי הכי הא מיבעי ליה למיתנא ברישא. וואס אויב אזוי אז די די וואס שטייט אין די תורה איז א איז א בהמה, איז זאג כיצד די בהמה און נאכדעם שן. זאגט ער ניין, האי דאתי ליה מדרשא חביבא ליה. דאס ער ברענגט פון א דרש, די חיה וואס ער ברענגט פון א דרש אז בכלל בהמה, איז די דרש איז מער איז אים מער געשמאקער, ווייל דאס איז זיין original תורה, און ווען איינער האט זיין original תורה, האט ער ענדערש ליב צו זאגן זיין original תורה פאר דאס וואס ער זאגט וואס עס שטייט בפירוש אין די חומש. איז וועגן דעם דאס איז חביבא ליה דאס זאגט ער ערשט. זאגט מר יוחאי רישא נמי ביי רגל זאלסטו אויך שטיין ערשט בהמה נאך דעם רגל, איז ליתני ההיא דלא כתיבא ברישא דלא כתיבא ברישא זאלסטו ערשט זאגן דאס וואס שטייט נישט זאלסטו זאגן ערשט, גמרא הכי השתא התם אידי ואידי אבות נינהו. ביי בהמה מיט א חיה ביי שן זענען ביידע אבות, סיי א בהמה סיי א חיה וואס עסן שן זענען ביידע א אב. און ממילא איז קענסטו זאגן וועלכע דו ווילסט ערשט, whatever דיין favorite איז זאלסטו זאגן ערשט. אבער ביי ביי רגל איז רגל איז די אב און די בהמה איז די תולדה. עס פאסט נישט צו זאגן די תולדה פאר די אב. איז הכי השתא התם אידי ואידי אבות נינהו הך דאתי ליה מדרשא חביבא ליה, און וועגן דעם זאגט ער יענע ערשט. ביידע אבות קענסטו זאגן וועלכע אב דו ווילסט קודם. הכא שווה אב ותנא תולדה, מ'קען נישט אזוי טון. קענסט נישט אנהייבן מיט א תולדה נאכדעם זאגן א אב, ס'מאכט נישט קיין sense. איבעית אימא, איידי דסליק מרגל פתח ברגל. ס'איז נישט וועגן דעם שטייט ערשט רגל, נישט ווייל ס'איז א אב, נישט וועגן, נישט וועגן דעם, נאר די משנה פריער האט געזאגט א ליסט פון פון מועדים, חמשה תמין און חמשה מועדין, איינע פון די חמשה מועדין איז הרגל כדרכו איז רגל, און וועגן דעם הייבט ער יעצט אן כיצד רגל, גייט נישט אנהייבן כיצד בהמה, כיצד רגל, דאס מאכט וועגן פון דעם רעדט ער, ממילא גייט ער אנהייבן מיט דעם. זאגסט אבער קען זיין נאך א תירוץ. ביי שן וואלט ער געקענט ענטפערן אז וואס? איי ניין ס'איז נישט קיין תולדה אבער דארט דארט איז דאס איז די נעקסטע פאל יענע פאל איז אבות די צווייטע פאל אין יענע משנה איז ווייטער די אב ס'איז די זעלבע אב ווי פריער. תנו רבנן, בהמה מעידת להלך כדרכה, א בהמה איז א מועד, רגל, און קלארער דען די רגל וואס איז נזק שלם, איז ער קלארער ווען א בהמה איז מזיק ווען ער גייט, ולשבר, ווען ער גייט און ער צוברעכט עפעס, כיצד, בהמה שנכנסה לחצר הניזק, again די דגוש איז חצר הניזק, שן ורגל, איז מען נאר חייב ביי יענעם אינדערהיים, רשות הרבים שן ורגל פטור, איז ווען ער גייט אריין ביי יענעם אינדערהיים והזיקה בגופה דרך הליכה, מיט די גוף, עס האט מזיק געווען, עס האט געזעצט עפעס מיט די רוקן, עס האט זיך צעבראכן. למשל א elephant איז אריינגעקומען אין א, נו, ווי זאגט מען א א אין א ceramic store, אין א china store, ווי זאגט, נו, ס'איז דא אזא saying, ווען איינער דארף שטיין אזוי און נישט מזיק זיין אזוי ווי א elephant אין א אין א store פון ceramic עפעס. איינער זאל עס please google ען. על כל פנים איז על כל פנים איז א איז אויב איינעמס elephant איז אריינגעגאנגען אין יענעמס china store און ער האט צובראכן און איז דארט למשל האט ער צובראכן נישט נאר מיט די פיס ער האט צובראכן מיט די רוקן. ביים שנכנס זיך זיין נישט זיך בגיב דרך הליכה, הא? דרך הליכה בשערו דרך הליכה, אדער מיט די האר, די האר האט זיך פארהאנקערט אין עפעס, איז א מזיק געווען, בעקב שעליו, בעקב שעליו, וואס איז א עקב? די זאטל, בשליף שעליו, די שליף איז די זאך וואס ער טראגט אויף די זאטל, בפרומיא שבפיו מיט די מויל שלאס, בזוג שבצווארו מיט די בעל, אלע די זאכן וואס האבן זיך אריין גע bump ט און צעבראכן און מזיק געווען, די זאכן האבן זיך אריין גע hook ט אין דעם, און ס'איז געווארן א היזק, וחמור במשאו, און א חמור מיט די משא אויף דעם, משלם נזק שלם, דארף צאלן נזק שלם, ווייל דאס איז רגל. גוט? שטימט. סומכוס אומר, סומכוס זאגט, צרורות, וחזיר שהיה נובר באשפה והזיק משלם נזק שלם. אז צרורות צאלט נזק שלם, און אויך א חזיר וואס איז נובר באשפה צאלט אויך נזק שלם. גמרא הזיק פשיטא. וואס הייסט, נאכאמאל, אוודאי א חזיר וואס איז נובר באשפה צאלט נזק שלם. א חזיר וואס, וואס איז געשען? וואס איז די מעשה פון די חזיר? א חזיר האט מזיק געווען ווען ער איז געווען אין די garbage, וואס גייט מיך אן ווי די חזיר איז ווען ער האט מזיק געווען? אויב ער איז מזיק געווען, בקיצור די גאנצע חזיר שטימט נישט, לאמיר זען, גמרא פשיטא, אויב ער האט מזיק געווען, אלא אימא אזוי, התיז והזיק משלם נזק שלם. אז אויב האט ער מזיק געווען צאלט ער נזק שלם. זאגט די גמרא צרורות ווי קומט אריין צרורות אין די picture, מאי דכר שמיה, זאגט די גמרא חסורי מחסרא והא קתני. צרורות כי אורחיה חצי נזק. מען דארף אזוי זאגן, מיר גיי צוריק אין די ברייתא, די ברייתא זאגט אז אויב איינער וואס גייט כדרכו, ער גייט און ער צוברעכט כלים דרך הליכו צאלט נזק שלם, אבער צרורות כדרכו צאלט חצי נזק. יא דאס איז נאר ווען ער טרעט אויף דעם. וואס? צרורות איז רגל, וואס איז צרורות? צרורות מיינט אז עפעס איז עפעס איז ארויסגעגאנגען פון די בהמה און און האט צובראכן עפעס אנדערש, יא? איז דאס איז חצי נזק. אפילו ס'איז רגל. יא, צרורות איז רגל. צרורות האט געטרויטן אויף עפעס. אויב האט געטרויטן און יענץ האט זיך צובראכן, נזק שלם. אויב יענץ איז געפלויגן און צובראכן עפעס אנדערש, צאלט ער חצי נזק. דאס זאגן די חכמים. קומט סומכוס זיי זאגן, וחזיר שהיה נובר באשפה והתיז, והזיק אויך משלם חצי נזק. אויב א חזיר איז געדרייט אין די garbage, און ער האט מיט די פיס, מיט די מויל, מיט די whatever, ער האט, איז א שטיין איז ארויסגעפלויגן פון דעם וואס איז גע roll ט, איז ווייטער צאלט חצי נזק ווייל דאס איז צרורות. אדער צרורות פון רגל אדער צרורות פון שן, יש לעיין בזה. אבער ס'איז צרורות פון שן ורגל. און ממילא איז דאס צאלט חצי נזק. סומכוס האלט אז די גאנצע חצי נזק צרורות איז נישט אמת. סומכוס זאגט, צרורות וחזיר שהיה נובר באשפה והתיז משלם נזק שלם, ווייל סומכוס האלט צרורות צאלט נזק שלם. okay? ניין, סומכוס האלט נזק שלם. אונז האלט מען חצי נזק. וואס? אז ס'איז א case, ס'איז א case פון צרורות, ווייל די בהמה, איך ווייס נישט, ערשטנס גראדע ס'קען זיין ס'איז אביסל אנדערש ווייל דא, ניין ניין ניין, קיין איין צרורות דארף נישט צוברעכן די original כלי, אבער קען זיין און נאכאמאל, לויט תוספות האלט אז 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 ס'איז א אז ס'איז אז ס'איז צרורות פון שן, איז ערשטנס דאס איז שוין אנדערש, ווייל יעדע מאל א בהמה טוט עפעס להנאתו איז עס שן, right? ווען נישט די עסן, יעדע מאל א בהמה טוט עפעס ווייל ער וויל עס טון, ווייל ער האט הנאה, ווייל ער enjoy ט זיך, איז עס שן. so דא קען עס זיין וועגן דעם, אבער אויב נישט וואס איז די חידוש? יא. אז דאס איז דרך הליכה, דרך הליכה, יא, ער איז גערעכט. אז דאס איז די דרך הליכה פון א חזיר. אז ווען א בהמה דרייט זיך אין די garbage. וואס איז אזוי excited שלמה? וואס איז געשען? וואס דרייסטו א קאפ? איז חברה, גיי מיר, ווי האלט מען דא? ווי האלט מען דא? מען גייט אפשטופן נאך פינף מינוט, דאס איז פשוט א קנס. אדער שלמה דו קענסט נישט עסן די ערשטע פינף מינוט. okay. איז גייען מיר ווייטער. שטייט אזוי, תנו רבנן. תרנגולים שהיו מפריחים ממקום למקום, chickens זענען געפלויגן פון איין פלאץ צום צווייטן. ושברו כלים בכנפיהם, איז די עצם פליגעלעך, יעצט chickens פליען נישט, right? כ'מיין chickens פליען נישט. so זיי פליען נישט. אבער זיי פליען אביסל. פסח האט chickens? נישט הויעך, אזוי אביסל. אה, זיי hover ען, זיי hover ען אזוי. איז וועגן דעם איז ווען ער גייט און הייבט זיך אויף אביסל, און דעמאלטס מיט די פליגעלעך, די פליגעלעך האט אנגערירט עפעס א כלי און ס'האט אראפגעווארפן און דאס, צאלסטו נזק שלם. ווייל דאס איז רגל, ער טוט וואס ער טוט נארמאל, אזוי ווי א אקס walk ט, א chicken טאנצט אזוי און אזוי צוברעכט ער, האט ער דאס געטון צאלט ער נזק שלם. יא. יא יא יא. יא דאס איז דער פרי מורא'דיג מיר אויך, יא יא דאס איז די דרך הליכה פון א חזיר. על כל פנים, תרנגולים שמפריחים ממקום למקום, ושברו כלים בכנפיהם משלם נזק שלם, ברוח שבכנפיהם, אויב ס'איז די ווינט, אויב די ווינט וואס האט געמאכט די לופט פון דעם איז כאילו צרורות, דאס איז נישט, ער האט נישט מזיק געווען מיט די כנפיים אליין, ער האט מזיק געווען מיט עפעס וואס קומט ארויס פון די כנפיים, דאס איז א projectile, דאס איז א תוצאה, דאס איז די כח, ס'איז נישט די עצם זאך אליין, וועגן דעם צאלט ער נאר נזק שלם וואס דאס איז צרורות, סומכוס אומר נזק שלם. פיין, תניא אידך, א אנדערע version פון די מחלוקת. סומכוס האלט נישט פון חצי נזק צרורות, ער האלט צרורות צאלט נזק שלם. תניא אידך, תרנגולים שהיו מהדסין על גבי עיסה האבן געטאנצן אויף א עיסה, ועל גבי פירות, וט עס קען זיין זיי האבן אזוי אביסל געפלויגן, אביסל געטאנצן, אויף א עיסה אדער אויף פירות וטינפו און זיי האבן עס שמוציג געמאכט, או נקרו אדער זיי האבן געפעקט אין דעם, זעה רשי זאגט דא beak, איז משלם נזק שלם, צאלט מען נזק שלם. אבער אויב העלו עפר או צרורות, זיי זענען געשטאנען, זיי זענען נישט געשטאנען אויף די עיסה, זיי זענען געשטאנען לעבן די עיסה, און זיי האבן געמאכט אזוי מיט די פליגעלעך אדער מיט די פיס, און זיי האבן געווארפן אויף דעם עפר, עס איז געווען עפר דורך די פליגעלעך, דעמאלטס איז נזק חצי נזק, וואס דאס איז צרורות. און סומכוס אומר נזק שלם. נאך א version פון די שמועס, תרנגול שהיה מפריח ממקום למקום ויצאה רוח מתחת כנפיו ושבר את הכלים, א chicken וואס איז געפלויגן פון פלאץ צום צווייטן איז ארויס לופט און ס'איז ארויס א ווינט אזוי און ס'האט צובראכן כלים צאלט ער חצי נזק. אה! סתמא כרבנן, דא ענדיגט זיך נישט מיט סומכוס, דא האט מען א סתם אזוי ווי די רבנן. אמר רבא, בשלמא סומכוס פארשטיי איך פארוואס ער האלט קסבר כוחו כגופו דמי, ער האלט אז יעדע מאל א בהמה אדער א chicken anyone טוט עפעס איז דער כח איז כאילו ער טוט עס אליין און וועגן דעם צאלט ער נזק שלם, נאכאמאל אויב דו וואלסט געטרויטן אויף דעם physically דיין פיס אויף די כלי וואלסטו געצאלט נזק שלם, איז יעצט אז די שטיין האט עס צובראכן איז די זעלבע נזק שלם, ווייל איך קוק אן כוחו כגופו. און ממילא צאלט מען נזק שלם. די חכמים אבער ממה נפשך. האלטסט די כוחו כגופו צאל נזק שלם. האלטסט כוחו נישט כגופו איז for free. צאל גארנישט. ביסט נישט מחיוב, ביסט נישט liable. ווייל דיין בהמה האט עס נישט געטון, א שטיין האט עס געטון. איי די שטיין איז געווען די בהמה? ס'איז נישט כוחו כגופו. איז ממה נפשך. האלטסט די כוחו כגופו, צאל נזק שלם. האלטסט נישט כוחו כגופו, צאל גארנישט. און וואס צאלסטו דען? ס'דער אזוי, בשלמא סומכוס קאמר כוחו כגופו דמי לרבנן או כגופו דמי כוליה נזק בעי שלם, אויב דו האלטסט כוחו כגופו וואלסטו געדארפט צאלן נזק שלם, אי לאו כגופו דמי חצי איז דמי חצי נזק נמי לא לשלם. הדר אמר רבא ניין לעולם כגופו דמי, אוודאי איז יא כגופו, וחצי נזק צרורות הלכה הלכתא גמירי לה ס'איז הלכה למשה מסיני, און ס'האט נישט קיין טעם, ס'איז הלכה למשה מסיני, איז הלכה למשה מסיני זוכט מען נישט קיין טעמים, און ממילא די הלכה למשה מסיני איז אז יעדע מאל שן ורגל צאלט נזק שלם, אבער אויב ס'איז נישט געווען דורך די שן דורך די בהמה אליין, אויב ס'איז כוחו פון שן ורגל, איז דאס צאלט מען נאר חצי נזק. דאס איז א ריזיגע פראבלעם, אבער ניין. ס'איז א גרויס פראבלעם. דער רמב ם האלט אז ס'איז שייך קיין מחלוקת בהלכה למשה מסיני, כ'ווייס דא א תשובה חוות יאיר ווי האט בערך 70 דוגמאות וואס יא. אויב ס'איז הלכה למשה מסיני וואלט סומכוס דארף וויסן דערפון. און דאס איז א פראבלעם. מ'גייען זיך דא אפשטעלן.